Ahanbamagtada Manipuri wari tamina si YouTube channel bu yengbiriba amari tabiriba khudingmakpu Hemchandra Soibam na taramna oksabagloinana nolukna khurumjari Tengthakhol haribo wari asigi tarani thoisuba saru miyamdu kudol tamjari wari asibu ibirakpi Ronibala Okram He maiba nangna masi harakani haibasi aina hana khanglabani nasagi naralbu kupsinnaba hotnaribadu haujikti nangsi karamba misakno haibudo aina mimangda puthokani nang amadi Ranjit nakhoi anibo aina lemna khak tharo ngasidagi nang kisi gadaba numit masing paraga leiro asi hairam laga langlen mafam adudagi mangkhirami kulana langlen mangkhiba aduda amuk mamit ushinduna mantra sonduna maiduda langsilli adubu handakti kari sukana ba phangkhidre kula asawbana mamai mamit adu ngaksang ngangduna asawba amaga loinana hairei kari su leitaba thawai nang magnasu aibu singnaba sari maiba toma nang magnasu aingonda yelakpa aina nangbusu aina kari tawrke haibadu yengo asumna matang kharadi aki akang pidana haukhre sunilna maiba tomal bu puduna thabak supam tamna lakminare sawbuna su tawgadori bu thabak tu araibudi nattabanina thabak suminariba miyamdusu wari pumba liduna khangankre mayamna su tawgadori bu thabak aduda pukning thawgat pirami maiba tomal su akoibudugi phibamdu chattuna yengli akonbada khongnang leiba adomda mamai adu leisinduna mamit usinki ngahak leiraga mamit adu tapna pangthoraktuna tomal nokphet tawrei themba sunil chawba tomal gi matawdu uraga ngakna makhoi masial yengnei tomalna lao changlasi chatna wari sai chawbuna tada kamdau seba tadana sina phare haibdo aikhoi hekto hotna jage tomal nokphet adum tawri tomalna karisu tawroida magi mathau khara pangthokadaba wali ada hairagi lao karisu lubo mafam natida ai pumna makhangle asumna tomalna mayayda leiduna mayamduna ikoi koina famli tomalna thembada mitpham hongdana yenglai mayamsu tomalna thembada munna yengbaduda ngakna makhoi masel amada yengnaduna lei tomalna ibungo nangna pumna maksi pangthokadoribani nang natana mahaki mateng pangbinaba leiroi mayam tomalda muk yeng thembada muk yengli themba yamna khangninga tomalgi manak nakna changsilaktuna thembana hairei haibiu oja aina karamba mateng panggadoribano aina kari toraga mahaki thawaina pengani pumnamak aina nganggadaba oirabadi aigi thawai si tharabasu ai mahaki maningdi thunghalamgani chawba thembagi manakta changsilaktuna thembabu chejet konsilli sunil su thembagi wahai adu tabda mamittagi mapi tana thembabu konduna kappi sunilna inaw nangdi isorna langlengi mateng pangnabagidamag thabirakpane nangbu aina thagali chawbana kapladuna ipagi ibungo nangi thauna ipana thagali nupa haibusiti thauna legadabani nangna langlengi mateng pangbada aikhoina su nangi nateng panggani themba atai kari sukhandre langlengi thawai adugidamag mateng pangbagi wakhal khaktani mahakna khalliba tomalna ibungo ai wa haige mahakna pamliba laman khumbase mafam ataidadi kaidonungda sungamloi mayam dungakna tomalda yenglai chawbana adudi matau karamna kadaida ngamgani tomalna thawai asina aroiba sor honki mafam adumaktada thawai aduna mahaki aningbadu pangthokpa ngamgani masi pumnamaksi thawai adunadi khangdribani phare haurensi lai amuktang khurum thoklaga thawai aduna kari pamli bhaibdo yenglasi mayamsu tomalna haribudu yanare numidangi matamni Ranjiti mapan sungtok thokidre imungda adum leire mahaki matau aduda magi nupina kharadi chingnajai adubu karisu hairubdi ngamjade Ranjit chak tokladuna ngahak khangchit langge haiduna mapalda thoklai pungsu nipan muktarak matamni Ranjit mathanta ni thoklaklibadu sumangda sum hangat handa chatlambadagi thongalomda masadu kokthokpagum thongal aduda thokninglami karisu khandana getu hangduna makhong dukan thorakpaga manunglomdagi masadu kanano amana mapalomda inthorei adu phawbuda Ranjit karisu khalludana asum tholakpana yum adudagi phaniyam lapna tholakle Ranjit adu phawba kadaida chatlibino haibu gyan tajade mahang asum lakpada huisingna sumangonda onsinduna lak tuna khongli asum lakpada Ranjit karigumba amada thengduna khudi thijingduna tuge tawi Ranjit matamduda gyan khanglaklai mana leiribsi kadaidano haiba mathanta khangjaramde ngaihak leiraba matung mafamsi makhoi yum adudagi khara haidaraklaga leiba lairakni haiba maha khanglai thangnaba mikuptadi Ranjit ki khalai maning mamang leiduna yenglamlaga makhong adu thuna thanglai makhong thange du mangai
mafam adudagi machi lengdabagum tawri Ranjit masa pumba humangna pumlup luplammi hanba laitana makhong adu thangduna adumak chatli khara chatlaga waraduna makhuda makhutna sauraduna lukthaduna sor sangna honduna lei amuk mamaidu non khalaktuna yengbada mana leiramlibasi hanagi mafum adudagi khara lapthora e haiba khangle amuk makong adu thangba horakpada oirom nakandagi mi ama chen khibagi sahum ama phangi Ranjit mamaidu nakanda phat leiraga yengi kana su leiramde mamitu laukthoktuna nak yat yenglaga mamaidu mamangda amuk onthoraktuna makhong amuk thangge tawbaga mamangda nupi ama tapna chatlibdu Ranjit ure yamna henadi kiba poklude haibadi matam madu pungtheng thengbu oidribanina Ranjiti mamangda chatliba nupidu makhoigi lekaidagini haina khallibani pung 10 fawbadi mi chatnari adum chatnari banina lambida chatliba nupidu su lekaigi nupi oiramgani khalladuna Ranjit su matanta chatpadu kibanina nupiduga loinana chatminaragi khalladuna nupidugi manak tamna lai Ranjit na nupidugi manak yausilakpada nupidudagi khitang maningwai laptakna nupiduda hangai Ranjit na ibemabu kadaida yaubigadabano nupidudi karisu khumakte magi chatpham thokpa adumak chatli amuksu hangjili ibema aina haijarifse somdane kadomda lingbigadabano nupidu chatlambadagi chap lepi Ranjit su nupiduna chatlambadagi chap lekhibaduda masu pakhatpoi kiboi ngakna chap lepi nupidudi onthorakte adumak tumina leptuna leiri Ranjit su nupiduna tumina leibaduda chatlage haiduna makhong thangge tawbaga Ranjit ki lukhamda khupakna tharai Ranjit makok ngawduna mamit chejet ushinduna masadu maning mamang chingi ngahaki matungda mamit adu pangthorai kanano haiduna yengi kana su leramde nupidu muk ningsinglai ngasai nupiduna leihobu mafamduda yengi kana su leramdre Ranjit angakpadana masa pumba thankre makhongdu yangna thangladuna kanna chelai thongalgi gate yaugadaba khara watlingaida nungsiraba khonjel amana tamo umta ngaibi khoba Ranjit kaurakliba khonjel aduda thangge tawramba makhong adu hanjilaktuna khonjel dugi maikai tamna yenglai nupi amana kanda onthoklaga leplibudu ure Ranjit nupidu ubada masadu tarang chatkre nupidugi manakta makhong adu thangge tawbaga tungdagi Ranjit ki lengjunda tap pare Ranjit gyang khangta tai maningda phat onthoktuna yenglubadadi magi nupi tampa oirami tampana kainu tamobu ngaurabo ngasaida ki thokhibabu hojikta halaklaga swaidamu monrang sanaramisina kainoba natte moi tamobu ngaurabra haibane handak marak tamogi mawong tawse karinuma tawri Ranjit magi nupina nganglibdu kari sutarude ngasai nupiduna lepfauba adomda yenglubada nupidu leiram tampa su mapurobagi matawduda laitinga ongnarabza la khalladuna makhutu samlaga mayumlomda prap pusinki matam so asum hojin khibna pung 12 henjilakle somdana tomal amadi chawbohoi lai khurumnaba sem sari tomal thembada onsilaktuna tomalna ibungo hauren lai hek khurumba hobaga nasada hainingdaba kya phoragani madu pumnamak nang khangduna namit adu pangthorpa yaroiko karigumba nang namit pangthoraklabadi pumnamak aremba tagani thembadi masada khaurangba khangningbana langtak nari tomalna lai khurumbagi matam yore haurasi hairakpadagi makhoi mayamdu khara laptakna mafam amada phamhallaga thembabuna tomalgi hek nakanda phamduna lai khurumnaba sem sakre tomal mantra mathang soladuna lai khurumba haurakle tomalna thembabu mamit ushillo haibadagi thembasu mamit ushinkre ngahaki matungda malem atiyadu ihang hangna leirambadu nongi mapai oina nungchit ka loinana kanna silaklami nungchit mapai oina makhoigi manak tamna laklare nungchituna mamit ushinduna leiriba thembada changkhirami nungchit aduna thembada hek changkhibaga themba masa adu khangtek teklai migup kharadi masa pumba adu thekatlaga lei chawboidi thembagi matau adu mamit laukthokuna karibu tawrakadoina pakhatna leinari tomal makhutu tasinduna solaga thembada langsilli thembasu masa thekallamba adu hanagu mamit ushinduna mamai adu lukhaduna laikirami tomalna he thawai hawjikti nangi apamba bumbudu pangthoklamlaga nahan phamda hankro themba mamai non tharambadagi nakyata ko yenglei aduga tomalda amuk yengdun lei angakpani themba nupigi khonjelda hauna noklei sunil chawboi hawjikti khangle langlengi thawai adu themba changle haiba tomalna nahak mafam asida kuina leiba yaroi nahaki haina khiba matam adu loisilak nangi apamba tawbada kanana su yelaktanaba aikhoina nangi mateng pangani themba tomalda yenglambadagi nokladuna hairei aigi ningba pumba pangthoklo haiba
ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯂꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯊꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯂ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯟꯖꯤꯠ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯅ ꯔꯟꯖꯤꯠꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪ ꯅꯆꯥꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯂꯕ ꯊꯦꯝꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯔꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯊꯦꯝꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯎ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯊꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯏ ꯔꯟꯖꯤꯠꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯎꯇꯨꯞꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯔꯟꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯥꯔꯣꯍꯤꯠꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯁꯛꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯊꯦꯝꯕꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯀꯨꯜꯂ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯑꯉꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯀꯜꯂꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯁꯥꯎꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯂꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯅꯪꯕు ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯍꯟꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯎꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯜꯂꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯖꯍꯟꯒꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯔꯟꯖꯤꯠ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯊꯦꯝꯕꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯅꯕ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ
ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯒꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯀꯨꯜꯂ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯏꯃꯝꯃꯝꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯨꯜꯂ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯁꯤꯕ ꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯩꯒ ꯃꯝꯕꯅꯦ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯕ ꯁꯨꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯆ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯀꯨꯜꯂ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯇꯣꯔꯆ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯁꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯎꯔꯦ ꯀꯨꯜꯂ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯨꯜꯂ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡꯁꯨ ꯀꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯀꯨꯜꯂ ꯃꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯒꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯅ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯨꯜꯂ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯨꯜꯂ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯕꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯩ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯞꯇ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯨꯜꯂꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯀꯨꯜꯂꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯀꯨꯜꯂ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏ ꯊꯥꯡꯗꯅ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯁꯨ ꯆꯦꯈꯥꯏꯕꯗꯧꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤ ꯀꯨꯜꯂꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯀꯨꯜꯂꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯀꯨꯜꯂꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯀꯨꯜꯂꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤꯌꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯀꯨꯜꯂꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯃ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯊꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯔꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯅꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯟꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯀꯨꯜꯂ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯉꯍꯥꯟ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯉꯥꯡꯂꯝꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯤꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯌꯥꯅꯔꯛꯇꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯀꯨꯜꯂꯔꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯥꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯩ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯔꯟꯖꯤꯠꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯀꯨꯜꯂ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯨꯜꯂꯔꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯨꯜꯂꯗ ꯉꯛꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ
Kula langlengi miyeng aduda khangi langlenda mamit adu munnamuk yengai langlen kulana yenglakpa aduda amuk asawdu phathaduna tapna hanglei kari maramgi nahangna amuk maibu to malbu hat ka dawribano kula mong hadana yamna karyamna harai chummi nahakna masigi wahang asi hanglakani haiba aina hana khangi nahak maibu to malna aibu khudum channaba tharakpani natra langlen kulagi wahaiduda masadu pakhalai adubu karisu khangdaba saduna makha tarei nati songi wakaldu onare maibu to malna aibu laman khumhandana lairamlenda hannaba haiduna sunil ga silakpadagi aina makoida ai kanada su yechararoi adubu nongmatam pibiyu haiduna ai matugi matungda lairamlenda hanjakrage haijaki makoina yabiduna aibu mafam adudagi lengtanaba haiduna lekli amada aigi thawaibu hapchintuna thambiki ai yang wana khangjaki sunil gi thabak subagi leiriba miyosing adudagi nupa amakhangna aibu likli adudagi lakthokpibadagi mafam asida lakibani mamana lana lawbire ai mamagi nak yorakpada kayang wana yorakibado haibdo masina sakini asi haiduna langlengi pambomda musin mun khamteklibdo ulai kula aduna kamdawna langlenna maibato malna aibu chatkiba ngamdana haiduna pambom asidagi mahakna aigi sakti pumba lakthokibagini chatkhrabasu aigi sakti si lakthokrabadi karisu tawba ngamdanabani kula pisum ani du suktoktuna langlengi khamtektuna lairiba pambomduda munna yengi adubu kula langlengi wahaidu kharadi thajaba walami langlen kulabu mahaki pambom musin muna khamliba aduda soglaknaba haiduna kapsinnarai mahamana aigi pambom asida nanbiraklabadi ai hanagum sakti laigani kula langlenda adumak yengduna lay mahakna haribadu chumliba jala kulana nangna haribadu ai thajaba ngamde langlenda nati adumna habiganu aina hariba singse asengbani aibu nahakna thajabirabadi ai mamana haiba maiba to malbu soidana hatkani kula langlengi wahaidu tabda maithongdu maka lamna nokladun harei ha tomal hatkani haiba langlen nokliba kulabu sauna mamit phaina yengli kula noklaga langlenda muk yenglei langlen kulada sauna yenglambadu kulana yenglakpa aduda amuk nokphet tawrei kulana hauzik ai nang thajare aduga wafam amana karigumba aina nangi mateng panglaga nangna aigi mayukta leiraklabdi nangbu aina bandi oina thamgani khangu langlen mangaktamak nomi kula langlena haibagum langlengi pambomdu paige haiduna makhut thangalai langlen kulagi makhut aduda mamit adu lauthokhtuna pakhatna munna yenglai kulagi makhut aduna hek chokpada musinmuna khamteklamba adu hanagum sit nankhre langlen angakpa phawrami langlen kulagi mangak samda miyeng thamdai langlen nokphet tawrei mamangda tomalna thembagi makhut paiduna wahai khara haikiba adu ningsinglei mahaka hek loina tuna lairiba lik amuba ama sibani madu mahaki tumlamdaidadi lathokpani mahakna tumlingai matamdadi nangna karisu tawba ngamloi magi lik adu nangna uba phangloi aduna nahakna upai ama tawraga mabu koktho madugi matungda upai ama tawraga nahaki nasada sokhal mana solakpa matamda lik adu siramlabadi mana thenglakpada nangonda chaina phangani karisu tawdrabdi lik adu sidrabani khang madugi matung nangnan mahakpu laina khudum chanba ngamlagani lik adu siramdrabdi nangonda hek thenglakpada mahaki sakti pumba nangna laurabani haibadi mahaki thawai adu nahakna laurabumbani lik adu siraga leiringaida masada thengbada chaina phangba thawai amadi lai adu mahaki yaknabani langlen tomalna hakiba wai singdu ningsinglaga kulada yamna hainadaba miyeng yenglaga khakna noklei kula langlenda hek sokpada masada karisu phawdrabanina magi yaknaba natre haiba sukangle adubu langlenda hek thenglobada kula masa adu yamna sontharami langlena mangonda yenglaga yamna hainadaba mawongda noglakpa aduda ngakna langlenda yengli kula masa adu sonthaba hengalei langlendi kulagi matau adu uraga langlengi akiba saktamduna khakna nokli kula langlenda asum yenglambadagi makhada khu kuntarai mahak khangning ningsinglai makhutuna mangaksam aduda maraga yengi kula khangle mahakna ngasai liksingdu lawbada makhuttagi karigumba manan thakibadu ningsinglakle kula mahak hinglaroi haiba khangle yamna wana sor holi sordu su phungalai aroibo oina langlenda hairei nahaki lauksing angpani aina tawrubana aina phangbani haujikti ai aroiba matam yorakle nangi apamba pumbadu pangthoknabagidamak aina wafam khara hairamge
Ranjit nangna lain hatpa ngamloi. Langlen noklambadagi kullagi manakta changshinduna kullagi mamaidu thangatuna asawba sakpamda. Hayu, matau karamna hatkani, hayu. Kulla masadu wa ngangba thokidre makhut aduna lai khurumphamdagi lamduna che ama lauri. Madu langlenda piramlaga kulla aroiba sor honkhre. Langlen kullagi asiba hakchang aduda hanna yenglude che adu pairaduna yengi. Mapi ira chenduna che na paishinduna lairami. Langlen che du amuk yengduna mafamdudagi mangkhirami. Matang sida tahansariba wari asigi taranithoi suba saruk loisinjare wari asi pathokchaba matamda wahi wata soiki lankiba yaurabsu pumnamak na ngakpiyo haijabag loinana tabiriba amadi yengbiriba khudingmakpu amuka hanna khurumjari.